Minggu 30 Mei 2021, na igoran ma ai Minggu Trinitatis, na mararti Naibata Sitolu Sada. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Naibata. Lang halani gogohta boi hita manlopusi pargoluhon siganup ari. Tarlobih bani masa sulit na idompakkon hita sonari, ai ma pandemi COVID-19. Pitah halani holong pakon kuasa ni Tuhan do, boi hita manlopusi pargoluhanta siganup ari. Isapa hanami, hasomannami na markebaktian i rumah, hapongkuton markebaktian, sai marbuah ma ai bani pargoluhanta. Na tiba bani podoman halani parnaboritan, Tuhan Naibata ma mambere hamalumon hubani nasiam na ibagas pardalanan, ase totap ma mematuhi peraturan, das nasiam selamat bani tujuanni bei. Mohon maaf, hanami paingathon hubanta haganupan, ase totap ma hita patuh mengikuti protokol kesehatan, tarlobih hita na markebaktian bani sadari on i gareja on, pake hita ma masker secara baik dan benar. Puka hita ma kebaktianta. Iontang hanami haganup kuria jongjong. Haleluya, puji hita ma Tuhanta, marmegah hita gok tarima kasih. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tano on. Amen. Ai timbul do Naibata sibahen halongangan, pitah Ham do Naibata hansa. Ma dalanmu hubangku, Ham Jahowa, ase mardalan ahu ibagas hasintonganmu. Sai pabulat Ham ma uhurhu laho mangkabiari goranmu. Ham Naibata, sihol do pujionku Ham humbani gok ni uhurhu, anjaha pasangaponku goranmu sadokah ni dokahni. Dompakkon Ham ma ahu, anjaha maidop ma uhurMu bangku. Bere Ham ma gogohMu bani juak-juakMu. Pujionku do Jahowa na mamodahi ahu, age borngin iajari piah-piahku do ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, pinuji ma goranMu na pansing in bani tumpuannami sadari on. Ham do simada kuasa i nagori atas pakon i tano on. Pasaor Ham ma hadirionMu hubannami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari ni goluhnami. Dihut do hanami idilo Ham, janah boi hanami marhasadaon pakon Ham. Halani domma tardidi hanami hubagas goranMu Sitolu Sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata Sitompa hanami, pakon Ham Tuhan Jesus Sipaluah hanami, ampat Ham Tonduy Napansing, na dob mandilo hanami kuriaMu. Amen. Hundul ma kuria. Pasangap hita Tuhan Naibata, sombah hita ma Ia marhitei puji-pujian. Dear ma hita riap mandoding, porini adong pusok ni uhur, Tuhan Naibata patorsahon. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon ayat 2. Pasangap ma Tuhanta marhasoman arpa pakon doding, sombahkon ma pujian marhiteihon inggot maraloli. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur rap mangolobkon. Porini adong pusok ni paruhuran, roh do Tuhan laho patorsahon. Dodingkon doding baru marhasoman sora na marrurung. Papaling ma soramu songon parmaling tahu-tahu. Dear ma riap mandoding haganupan malas uhur rap mangolobkon. Porini adong pusok ni paruhuran, roh do Tuhan laho patorsahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardousa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma panggahorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dousanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami. Pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dousanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Roh ma hita na loja na ngayotan, jalo hita ma Tonduy Sipangurupi. Roh ma hita na loja na ngayotan, jalo hita ma Tuhan Siparmonang. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 495, ayat 1 pakon ayat 3. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tano on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tano on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni Haleluya nomor 375, ayat 1, ayat 3 pakon ayat 4, sanggah mandoding on jongjong ma nasiam, sintua na sihol manjalo tohonan bani ianan ni bei. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria i, Ham do na mandilo ganup siparhorja i kuriamu. Ham do na mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganup parhorjamu. Jongjong do nuan juak-juakmu, na dob tarpilih gabe sintua, janah na dob mangidangi i kuriamu. Pasu-pasu Ham ma juak-juakmu on, ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, mandalankon horja hasintuaon, bahen hasangapon ni goranmu. Amen. Nasiam hasoman sakuria on, humbani mungkah ni parjongjong ni kuria i dunia on, ipabangkit do na gabe sintua, laho patorsahon horja i kuria in. Iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Domu hujai, ididah hita do sonari jongjong ijon, sidea na 35 halak, ase ibasahon panditanta ma goran-goranni. Sintua Julianton Parulian Sinaga. Sintua Herlina Damanik. Sintua Benaya Christopher Damanik. Sintua Niko Aristian Pangihutan Girsang. Sintua Benson Tua Saragi. Sintua Binsar Parulian Sidauruk. Sintua Lursi Sarida Saragi. Sintua Gilbert Jatonga Hasudungan Purba. Sintua Erlansius Saragi. Sintua Novita Metiana Purba. Sintua Frisda Hutagalung. Sintua Reni Tondang. Sintua Ramsia Siahaan. Sintua Benri Betfrankes Salom Sipayung. Sintua Nurdin Purba. Sintua Rapni Sinaga. Sintua Eleven John Parlindungan Sidauruk. Sintua Hamdon Purba. Sintua Bara Julianto Tondang. Sintua Ekjen Parulian Kamal Sidauruk. Sintua Hotma Parulian Ediarman Purba. Sintua Krisma Manik. Sintua Evo Dearma Suryanto Girsang. Sintua Sri Kencanawari Damanik. Sintua Ruminarni Purba. Sintua Farida Damanik. Sintua Monika Linesti Saragi. Sintua Tremi Sidabutar. Sintua Anggiat Pangihutan Nainggolan. Sintua Baman Sidauruk. Sintua Faya Raja Natal Purba. Sintua Jan Wilson Purba. Sintua Rosdiana Sinaga, Sintua Sahniar Damanik, Sintua Luise Eviwati Meyana Siadari. Sonari sihol jaloon ni sidea ma pasu-pasu humbani Tuhanta, ase lambin margogoh sidea mangidangi kuria in. Paima ai tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasintuaon, na parlobei, mangambilankon hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru hubani haganup jolma. Na paduahon, marmahani mardimatahon pakon manramotkon parlaho ni hasoman ampa maminsang parlaho ni sidea na so talup marhitei hata ni Naibata. Na patoluhon, mangojur anggota ni kuria in mandihuti kebaktian-kebaktian, sakramen pakon partumpuan-partumpuan na patut sidihutan ni halak Kristen. Na paopatkon, mangapo halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, manorih na boritan, janah manonggohon pakon paingatkon hata ni Naibata bani sidea. Na palimahon, patorangkon pakon pamasmaskon hubani anggota ni kuria pasal tugas ampa tanggung jawab ni selaku anggota ni kuria. Na paonomhon, gabe sitiruon bani haporsayaon, holong ni uhur, parlaho age parsahap pe. Nasiam hasoman na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasintuaon. Domma tangkas itangar nasiam rimpun ni horja hasintuaon. Sihol do tangkas botohon nami bujur ni uhur nasiam manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing do na mandilo anjaha na marsuruh ham gabe sintua i kuriaNi? Ra do ham mandalankon haganup horja in, romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu pakon haganup gogohmu, janah gabe juak-juak na bujur i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman jolma? Ra do ham manjalo horja hasintuaon, romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasintuaon in? Anggo sonai do bulat ni uhurmu mangakuhon haganupan ai i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on, hatahon ham ma pangakuanmu. Ham Sintua Benaya Christopher Damanik, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon hasintuaon na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Aristian Pangihutan Girsang, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon hubamu sadari on. Ham Sintua Benson Tua Saragi, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Sintua Binsar Parhunian Sidaun, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Rapni Sinaga. Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham. Manjalo tohonan hasintuaon, mulai na nijalomu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Ham Sintua Eleven John Parlindungan Sidauruk. Sutu Ase roh ma nasiam, hasomannami sintua na dob manjalo tohonan hasintuaon hu lobei on, dompakkon nasiam ma kurianta. Nasiam hasoman ni kuria on, jalo nasiam ma sintuanta on ibagas malas ni uhur, ganup ma hita manonggohon pakon mangurupi sidea, ase ganup horja ni sidea marbuahkon na madear, bahen hasangapon ni Tuhanta. Dompakkon nasiam ma anjap-anjap. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu halani idop ni uhurMu hubani hasomannami on. Sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin torsa mardalan pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuriaMu. Puhoi Ham ma uhurnami, ase dihut hanami pasautkon horja in, marhitei na marsihaholongan, marsiurupan, janah marsipauli-ulian, ase lambin rarat harajaonMu, bahen hamuliaon ni goranMu. Amen. Dompakkon nasiam ma kurianta, anjaha idilohon hanami ma hujon nasiam pengurus harian Majelis Jemaat, laho manjalo sidea gabe sintua na dob itahbiskon i kuria GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Resort Siantar 1. Roh ma nasiam haopatsi, laho padaskon sahap nasiam, sekaligus ma ai manjalo sidea. Roh ma nasiam pengantar jemaat, wakil pengantar jemaat, sekretaris pakon bendahara. Shalom. Tarpuji ma goran ni Tuhan, malas tumang uhurta, bani ari Minggu tanggal 30 Mei 2021, ipamasa hita do sada ibadah khusus hubani hasomanta, orang tuanta, sintua, laho manjalo penabalan. Janah domma dear haganupan mardalan, tontu hanami selaku pengantar jemaat, na mewakili haganupan kuria GKPS Jenderal Sudirman Pamatang Siantar, selaku pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jenderal Sudirman, na mewakili haganupan Majelis Jemaat GKPS Jenderal Sudirman, mangkatahon selamat hubani nasiam, Bapa Inang. Selamat bergabung, selamat mangidangi Tuhan ma hita i tongah-tongah ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Bapa Inang, hasoman nami sahorja, sintua na dob manjalo penabalan. Ra sungkun-sungkun bagas uhurta, aha do perbedaan ni sintua na dob manjalo pakon na lape manjalo penabalan. Hita do na boi marbalos pasal sungkun-sungkun ai. Tapi maningon adong do perbedaanni, halani anggo lang adong, tontu lang ipamasa hita penabalan hubani nasiam. Tonggo nami, tonggo ni kuria on, gabe panorang ma on hubani nasiam terlobih, gabe momentum, sonaha ase lambin roh dearni ma pangidangion i tongah-tongah ni kurianta. Tontu buei do homa tantangan, halani ai do hanami arap tumang hubani nasiam, ase totap hita sada bani haganupan keterbatasanta, boi hita marsiurupan, saling monopang manatang horja i tongah-tongah ni kuria. Atas goran ni kuria GKPS Jenderal Sudirman, atas goran Majelis Jemaat GKPS Jenderal Sudirman, ijalo hanami ma nasiam gabe majelis jemaat, gabe sintua na dob manjalo penahbisan i tongah-tongah ni kuria. Halani ai, tambah ma semangatta, tambah ma gogohta, na laho mangkorjahon haganupan tugas pakon tanggung jawabta, ase lambin tarpuji tarmulia goran ni Tuhan. Selamat ma hubani nasiam. Horas ma banta ganupan. Horas. Tarima kasih ma hubani pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Sonari das ma hita hubani acara marsahap sahalak humbani sintua na dob manjalo tohonan hasintuaon bani sadari on. Ase panorang pakon ianan ibere hanami hubani nasiam na mewakili. Syalom Bapa Inang haganupan. Na nihormat Bapak Pendeta Resort Siantar Sada, Pendeta Leni, Penginjil Wanita Resort Siantar Sada, Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Sudirman, pengurus seksi pakon tumpuan, dan haganup hita jemaat GKPS Sudirman. Pertama, kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan karena berkat kasih-Nya kita dapat beribadah bersama di gereja ini, dan juga kepada orang tua kami, saudara-saudara kami yang melakukan ibadah di rumah masing-masing lewat live streaming. Terima kasih kepada jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, PHMJ, dan full timer yang sudah mempercayakan kami sehingga pada saat ini kami dapat ditahbiskan sebagai sintua. Kami bersyukur buat kepercayaan yang diberikan kepada kami untuk melayani di ladang Tuhan. Dukungan moral yang luar biasa kepada kami saat kami melaksanakan tugas kami selama ini sebagai syamas. Bahkan juga kami menyadari bahwa pelayanan yang kami lakukan belum maksimal seperti yang ditugaskan dan diberikan kepada kami. Tapi kami yakin bahwa dukungan dari keluarga, dukungan dari jemaat, dan juga full timer yang membuat kami tidak surut untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab pelayanan. Tidak lupa kami berterima kasih kepada Bapak dan Inang Pendeta serta penginjil wanita serta pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Sudirman, yang telah memberikan bekal materi kepada kami sejak tanggal 24 April sampai dengan 22 Mei kemarin. Materi yang diberikan kepada kami, kami rasakan sangat bermanfaat sekali bagi kami dalam kehidupan kami di tengah-tengah pelayanan, di tengah-tengah masyarakat, dan di tengah-tengah jemaat serta keluarga. Harapan kami sebagai sintua yang baru ditahbiskan, tetap kami dibimbing, tetap kami diarahkan untuk melaksanakan dan melakukan tugas dan tanggung jawab kami dengan benar dan sungguh-sungguh. Kami sangat yakin sekali bahwa ketika kami dipilih menjadi sintua, itu adalah karena pilihan Tuhan. Itu adalah karena pekerjaan Tuhan memilih kami 35 orang yang berdiri saat ini untuk menjadi saksi di ladang Tuhan, khususnya di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Resort Siantar 1. Terutama kami rasakan dalam situasi pandemi COVID-19, tantangan begitu berat. Tapi kami yakin dan percaya kalau Tuhan sudah memilih kami, maka Tuhan tidak akan membiarkan kami untuk berjalan sendiri. Dan Tuhan pasti akan menolong kami. Dan kami berharap sekali di sini bagaimana kami dituntut untuk menunjukkan kinerja yang betul-betul menyentuh peran kita semua dan bagaimana kita diharapkan saling menopang. Akhir kata, izinkan saya menyampaikan pantun, hari Minggu harinya Tuhan. Marilah kita memuliakan nama-Nya. Kami sintua yang baru ditahbiskan, yakin dan percaya Tuhan mendampingi pelayanan kita. Amin. Bunga bakung tumbuh di halaman gereja, tetap indah walaupun diterpa mentari. Kami sintua tetaplah bekerja mendukung pelayanan sesuai aturan gerejawi. Amin. Boras sabur-saburan, ibabo pinggan pasu, horas ma hita ganupan, Tuhanta na mamasu-masu. Horas, syalom. Syalom. Sonari persembahan pujian humbani sintua na itahbiskon pakon keluarga. Ase iotang hanami jongjong nasiam keluarga bani ianan ni bei, na ondoskon ma panorangon hubani nasiam, siap holi mandoding, boi ma hundul bani ianan ni bei. Terima kasih. Mantin janah dear do padan ni Tuhan Jesus, patoguhkon bai na marpangarapan. Damei uhurta jumpahan hagoluhon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Paima padaskon hanami tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on, Minggu tanggal 30 Mei 2001. Banta ganupan Bapa Inang, songon na tangkas idingat hita bani piga-piga na salpu, Pendeta Mertiolina boru Purba. Ai ma nialop ni Bapak Pendeta Etika Sumbayak, i kuria on do iadongkon acara paragendaon. Jadi bani panorang on, sihol padaskon tarima kasih Bapanta Pendeta Etika Sumbayak, janah sekaligus ma sidea pamit, patar berangkat ma sidea use mulak hu Jakarta. Halani ai, iontang hanami hubani Pendeta Etika pakon niombah, sai roh ma nasiam hu lobei on. Shalom. Hari ini aku dan adikku akan memuji Tuhan sama berterima kasih untuk jemaat GKPS Sudirman. akan menyanyikan lagu yang kami sering nyanyikan saat beribadah Minggu sama Mama. Bapa inang kuria hinaholongan ni Tuhan, na dong i GKPS Sudirman on, seizin pimpinan majelis jemaat, jongjong do hanami ijon, hanya sihol laho padaskon hata tarima kasih na lang terhingga hubani nasiam haganupan orang tua nami, na mangkaholongi hanami, keluarga besar Sumbayak, sonai homa keluarga besar Purba, na ibagas pusok ni uhur na sangat mendalam marhitei parujung goluh ni hinaholongan ni uhur nami, hinaholongan ni uhur tariap, ai ma Pendeta Mertolina Purba. Bapa Inang, lang ibotoh hanami sonaha laho mangkatahon tarima kasih bani haganupan tonggo nasiam. Mulai 5 tahun na salpu jongjong hanami ijon iparborhat nasiam marhite tonggo, sanggah na laho operasi cangkok ginjal Inang Pendeta Mertolina Purba. Sonai homa dukungan doa na terus menerus ipadas nasiam, sanggah hanami berada i Jakarta. Bapa Inang, tentuni secara manusiawi haganupan upaya-upaya terbaik na mampu ibahen keluarga, ibahen hanami, ai dassa na boi terbaik hanami. Puji Tuhan, dob konsi cangkok ginjal ibere 5 tahun, na sangat berarti, na sangat berharga bani Inang Pendeta Mertolina Purba. Boi do ia mangidangi tongah-tongah ni kuriata i GKPS i Jabodetabek piga-piga hali bani panorang parnaboritanni. Bapa Inang, sebetulni mulai Maret tahun na salpu, ijai ma semakin memburuk kondisini, halani na lang panagaman nami sebagai pasien cangkok ginjal yang tidak punya kekebalan tubuh, kemudian ia terinfeksi TB paru. Jadi halani obat paru, obat keras, tentuni anggo hita orang yang sehat mengkonsumsi obat paru, biasa do ai 6 bulan kita akan sehat. Tapi faktani Inang Pendeta Mertolina, setiap baru 2 minggu mengkonsumsi obat paru terpaksa dihentikan dokter karena menyerang ke liver, diterapi liver, konsumsi kembali obat paru menyerang ke ginjal, terapi ginjal, konsumsi kembali obat paru menyerang liver, sonai ma lobih satahun lang boi itambari paruni, sehingga terjadi infeksi na cukup parah, na kembali menyerang ginjalni, ai ma na mamboan ia laho manadingkon hita haganupan. Bapa Inang, tapi sada hal na sangat-sangat isyukuri hanami ai ma, tentuni marhite tonggo nasiam, janah tonggo ni ganupan kuria GKPS na mangkaholongi hanami, 5 tahun masa pengobatannya, saya selalu berada di sampingnya. Bahkan memang demi ai Bapa Inang, lewat parsahapan na dear pakon ni pimpinan pusat, ipangindo hanami do cuti i luar tanggungan untuk bisa mendampinginya berobat di Jakarta. 5 tahun jalan pergumulan yang diizinkan Tuhan untuk kami lalui, tapi syukur puji Tuhan, saya tidak pernah melihat sekalipun Inang Pendeta Mertolina menyatakan keluh kesah. Ase tarsonggot tumang do haganupan halak, karena setiap orang yang bertelepon kepada dia, dia selalu tampil sebagai orang yang sangat sehat. Au dassa na mambotoh, na paidah-idah, terlebih sejak Maret tahun na salpu, bahwa dia sudah totally bed rest. Dan terpuji ma Tuhan, dia akhirnya mengakhiri perlombaannya, yang mungkin kepada orang adalah perlombaan yang singkat, tapi bagi kami perlombaan yang sangat penuh, karena dia menjalani hidupnya terus dengan ucapan syukur dan berupaya menjadi berkat sekecil apapun. Terakhir, dia ditugaskan oleh pimpinan pusat dalam keterbatasannya sebagai konselor di sebuah lembaga pelayanan untuk anak-anak jalanan di Jakarta. 3 bulan dassa ia sompat mangkorjahon ai, setelah kemudian sejak Maret tahun na salpu ia domma memburuk kondisini, bed rest total, dan akhirnya mengakhiri perlombaannya dengan baik. Ijon ma homa Bapa Inang ipadas hanami permohonan maaf na sebesar-besarnya. Tentunya kami sadar, lang pala ihatahon hanami, lang pala homa isobut nasiam, kami penuh kekurangan. Terlebih kami memang tidak banyak berkabar tentang situasi nami di Jakarta, karena kami mengatakan kepada Inang Pendeta Mertolina, biarlah ma kita jalani masa pergumulan ini bersama dengan Tuhan. Kita tidak perlu memberitahu kepada siapapun, hanya karena kami berpikir kami takut menjadi beban karena sudah terlalu banyak dukungan bantuan yang kami terima sebelumnya di masa untuk pengobatan cangkok ginjal. Bapak Inang, tentunya kami sadar bahwa itu adalah sesuatu yang salah juga. Tapi itulah fakta yang sudah terjadi. Karena itu izinkanlah kami pada saat ini memohon maaf yang sebesar-besarnya atas kurangnya komunikasi yang kami bangun di masa-masa pergumulan yang Tuhan izinkan untuk kami lalui kepada jemaat GKPS Sudirman ini. Holi tongkin nari borhat ma hanami hu Medan, patar borhat ma hanami hu Jakarta. Puji Tuhan, 2 hari yang lalu sudah bertemu dengan pimpinan Sinode GKPS untuk mengatakan tentunya pada prinsipnya apabila diperkenankan kami sangat siap kembali untuk melayani di mana pun. Ya. Sai Tuhan ma na mamasu-masu nasiam ijon, apabila ada kesempatan yang baik, pasti Tuhan akan mempertemukan kita kembali. Semoga horas-horas ma nasiam, sanggah pajumpah hita ibagas gok malas ni uhur. Sonai ma, tarpuji ma Tuhan, horas ma hubanta haganupan. Tingting atau pe penjelasan tingting banta sadari on, Minggu 30 Mei 2021, na parlobei khusus hubani nasiam hasoman sahorja na dong i tongah-tongah ni kuriata, ai ma parsermonan parhorja kuria. Patar Senin 31 Mei 2021, iulakkon hita ma use mangadongkon parsermonan parhorja kuria sa-GKPS Resort Siantar Sada, marianan ni gereja on masuk pukul 16 WIB topat. Hatorangan lebih lanjut na marhadomuan hubani horja-horja i tongah-tongah ni kuriata. Hubani haganupan sipangidangi kebaktian partonggoan, sonai age kebaktian Minggu na laho roh atau pe 2 minggu hu lobeian bulan Juni 2021, ase wajib ma roh mandihuti parsermonan. Sonai homa ni bani CST, CSY, ase totap roh mandihuti parsermonan, bagian humbani kurikulum, indikator ni penilaian hubaen nasiam selaku calon sintua, sonai homa ni calon syamas. Parsermonan iulakkon use 2 minggu hu lobeian bulan Juni 2021, ai ma bani ari Sinen tanggal 14 Juni 2021 na laho roh. Alani ai sahali nari gomos bani hita parhorja ni kuria na dong i tongah-tongah ni kuriata on, roh ma hita bani ari patar. Na mangihut partonggoan hadomuan. Sadalan hubani jadwal ni kuriata, setiap awal bulan adongkononkon do partonggoan sektor hadomuan. Ai ma bani tanggal 1, tanggal 2, tanggal 4 Juni 2021, ibagas hatorangan jadwal sipangidangi pakon na legan, ai ma na mangihut. Ari Selasa tanggal 1 bulan 6 2021, na mandihuti partonggoan hadomuan sektor 1, sektor 4, sektor 7. Paragenda Sintua Insinyur Benri Sipayung, sibasa doding Sintua Julianton Sinaga. Patumpu galangan, sonai age tonggo humbani na roh, tonggo humbani suhut, domma dong bani tingting. Sonai homa ni na mangihut bani ari Rabu, tanggal 2 bulan 6 2021, na mandihuti partonggoan hadomuan sektor 8 pakon sektor 9. Paragenda Sintua Jan Wilson Purba, siboan doding Sintua Sahniar Damanik. Patumpu galangan, tonggo humbani na roh, tonggo suhut, domma iaturhon lebih lanjut bani wartanta. Ari Jumat tanggal 4 bulan 6 2021, na mandihuti kebaktian partonggoan hadomuan sektor 2 pakon sektor 6. Paragenda Sintua Benson Tua Saragih, siboan doding Sintua Krisma Manik. Patumpu galangan, tonggo humbani na roh, tonggo humbani suhut domma iaturhon lebih lanjut. Na marhadomuan hujai. Hubani nasiam hasoman nami pengurus sektor. Domu hubani jadwal na mandihuti kebaktian partonggoan hadomuan. Khusus hubani patumpu galangan, tonggo humbani na roh, tonggo humbani suhut, ase todoh nasiam ma tongah-tongah ni sektorta ise ma na martugas domu hubani tugas na ondos hubani selaku patumpu galangan, tonggo humbani na roh, tonggo hubani suhut. Khusus hubani siparagenda partonggoan hadomuan, Sintua Benri Sipayung, Sintua Jan Wilson Purba, Sintua Benson Tua Saragih. Sali nari khusus bani nasiam siparagenda, ase susun ma nomor doding, janah anggo boi iarap uhur patar, das ma nomor doding ai, ase iteruskon hita hubani parorganis, sonai tim infokus ni tongah-tongah ni kuriata, na laho ihorjahon sidea bani partonggoan hadomuan ai. Partonggoan sektor tolu pakon sektor lima totap iadongkon domu hubani jadwal roster ni sektor. Na parpudi, ontangan rapat. Pengurus GKPS Resort Sandar Sada mangontang hubani PHMJ, pengurus seksi tingkat resort, pengurus seksi inang, secara khusus seksi inang GKPS Sudirman. Sonai hubani pengurus sektor sada, das hubani sektor siah kuria on. Iontang hita ase sirsir roh mandihuti rapat pembentukan panitia pesta olob-olob GKPS Resort Sandar Sada, na ipamasa bani ari patar, Senin 31 Mei 2021, pukul 17.30 WIB, salosei acara parsermonan. Ase hubani na isobut ni hanami nongkan ai, ase roh be ma patar na laho mandihuti rapat pembentukan panitia olob-olob ai. Ai ma tingting, ai ma na laho sihorjahononkon tongah-tongah ni kuriata, pargogoi Tuhan ma hita, marhitei tonggo, ase horjai ganupan boi torsa mardalan ibagas na dear. Ondos ma hubani tumpuan purna bakti na laho madungkon tonggonta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sitompa langit, tanoh pakon haganup isini, pargogoh na so tarimbang, paridop ni uhur na tarsulur marhitei Jesus Kristus na dob manobus hanami humbani hadosaonnami. Pakon Ham Tonduy Napansing na totap Tuhan mambobai pardalanan ni goluhnami. Ibagas unduk ni uhur Tuhan, marlompit tangan hanami na lolo ijon Bapa, martarima kasih marsombah hu Bamu. Bani idop ni uhur-Mu Tuhan na mardapot-dapot hubannami ganup marsada-sada. Boi hanami Tuhan, martumpu i rumah-Mu na mapansing on Tuhan, laho beribadah mamuji pasangapkon goran-Mu Bapa. Sonai homa Tuhan age hasomannami kuria-Mu Tuhan na live streaming. Dihut sidea Tuhan tarulih bani kebaktiannami on Bapa. Mangelek hanami Bapa hu Bamu, marpasu-pasu ma Ham ale Tuhan bani kebaktiannami on, ase hata-Mu in Tuhan lambin orot, lambin manggoluh bani pargoluhannami, lambin totap hanami Tuhan marpangarapan hu Bamu. Bapa i surga, malas uhurnami Tuhan, domma itahbishon Tuhan 35 halak sintua. Bapa i surga, Ham ma ale Tuhan na mambere gogoh hubani sidea, na mambere hajorgiton, semangat, pangarapan, ase marhiteihon ni pargoluhan ni sidea Bapa, marsangap marmulia goran-Mu. Janah margogoh sidea Tuhan mandalankon hasintuaon in Bapa. Gabe buei Tuhan marhiteihon ni goluh ni sidea, pangabak parsahap ni sidea Tuhan, buei bilangan ni na porsaya hu Bamu, buei na mamuji goran-Mu Bapa. Sonai do homani ale Tuhan, age kegiatan-kegiatan na ipamasa i tongah-tongah ni kuria-Mu in Bapa. Ai ma Tuhan, patar, rapat, pengurus resort pakon PHMJ pakon ketua sektor, sonai homani seksi inang pakon haganupan Tuhan. Ai ma Tuhan na laho mambaen Tuhan marrapotkon panitia olob-olob. Bapa i surga, marhorja ma Tonduy-Mu Bapa, ase ise na itodoh ibagas Ham ma in, janah totap sidea Tuhan malas uhur ni sidea manjalo horja in Tuhan bahen hasangapon ni goran-Mu, ai Ham do Tuhan na mampargogohi sidea. Sonai do homani ale Tuhan, partumpuan-partumpuan na dob iadongkon i tongah-tongah ni kuria on Bapa, na dob iumumkon nongkan ai oleh sekretaris nami, sekretaris ni jemaat on, ai ma Tuhan partonggoan hadomuan. Sonai homa Tuhan partonggoan i sektor-sektor na iadongkon homa i gareja on. Sonai homa Tuhan parari Kamisan. Tuhan, idop uhur-Mu Tuhan mangidah hanami i tongah-tongah ni situasi pandemi Covid-19 on Bapa. Pargogohi hanami Bapa, janah ondingi Ham hanami Tuhan, ase ulang das hubannami Tuhan, ase margogoh hanami manlawan Covid in Bapa. Boi Tuhan torsa pangidangion horja program na dob itontuhon i tongah-tongah ni kuria-Mu in Bapa. Ase marsangap marmulia ma Tuhan goran-Mu ibagas haganupan kegiatan-kegiatan na dob iranggihon PHMJ nami Tuhan i tongah-tongah ni kuria-Mu in. Bapa i surga, sonai do homa Tuhan, holi siluk kaluar minggu on Tuhan pamasaon do partumpuan ni inang Naomi. On pe Bapa, age inang Naomi totap do ambil bagian Tuhan bani pararat ni hata-Mu, tarlobih ma ai Tuhan bani inang Naomi, ojur Ham hanami Bapa, pasu-pasu Ham. Ase ibagas malas ni uhur Tuhan, ulang marduan uhur nami Tuhan, laho mangikuti partumpuan in Bapa. Iondingi Ham do Tuhan haganupan jolma na totap marondos hu Bamu Bapa, ai do sada pos ni uhur nami. Ulang pala ragu hanami Tuhan mamuji pasangapkon goran-Mu. Asal ma totap hanami Tuhan ibagas prokes na dob itontuhon pamarentah nami Bapa. Sonai do homani ale Tuhan, mangelek hanami hu Bamu Tuhan. Pimpinan harian majelis jemaat na adong i sektor on, ketua, porhanger nami, wakil porhanger, sekretaris ronsi bendahara nami Bapa. Tuhan, marsombah hanami hu Bamu Tuhan, pargogohi Ham sidea Bapa. Anggo ididah hanami Tuhan kegiatan ni sidea, loja do Tuhan sidea. Tapi Tuhan, halani idop ni uhur-Mu ipasu-pasu Ham do Tuhan, lang ibere Ham sidea Tuhan mandolei, lang ibere Ham sidea Tuhan lang bersemangat. Tapi Tuhan, ididah hanami do Bapa, semangat ni sidea Tuhan laho padimun-dimunkon Tuhan kuria in marhiteihon ni program na dob idalankon sidea Bapa. Tuhan Yesus, holong ate-Mu keluarga ronsi niombah haganupan Tuhan, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase lambin Tuhan marsemangat sidea Tuhan, mambobai kuria-Mu in Tuhan, ibagas malas ni uhur, tarpuji goran-Mu. Sonai do homa ale Tuhan, martonggo do hanami ronsi pengurus sektor na adong i sektor-sektor. Ai ma Tuhan, na gabe sada Tuhan alat ni PHMJ laho pasadahon kuria in. Sonai do homa Tuhan pengurus-pengurus kategorial, seksi inang, sekolah minggu, tumpuan-tumpuan. Tuhan, hu Bamu do hanami marondos Tuhan. Pargogoi Ham sidea Bapa, ase ulang Tuhan sangsi uhur ni sidea mandalankon horja in Bapa. Ibagas Ham Tuhan marpasu-pasu do haganupan. Maronjolan bani hata-Mu Tuhan, hanami mardalan, sidea mardalan, pengurus-pengurus nami Tuhan. Hata-Mu na mangkatahon, walau 1000 rebah di sisimu, 10.000 rebah di kananmu, kau tidak apa-apa. Amin ma ai Tuhan, margogoh ma hanami mamuji pasangapkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Martonggo do hanami Tuhan. Ai ma Tuhan na tading maetek, na mabalu age bapa age inang, sonai homa na lansia. Pargogoi Ham hanami Tuhan, bani haganup pardalanan ni goluh nami, na pasti Tuhan, isertai dengan badai, mungkin angin puting beliung. Tapi Tuhan, Ham do ale Tuhan pangajaman nami. Margogoh do hanami Tuhan mandalani ari-ari ni goluh nami ibagas Ham. Sonai do homa Tuhan, domma itangar hanami nongkan ai Tuhan, ai ma Tuhan keluarga na tinading ni Pendeta Mirtiolina almarhumah. Patar Tuhan sidea berangkat hu Jakarta, mulak hubani ianan ni sidea. Rup pakon niombah dua Tuhan tading maetek. Tuhan, pos do uhur nami Bapa, Ham do inang bani na so marinang. Ham do bapa bani na so marbapa. Idop do uhur-Mu Tuhan, domma imetraihon Ham Tuhan goran ni sidea Tuhan bani tangan-Mu. Pos do uhur nami Tuhan, bereon-Mu do Tuhan gogoh hubani Bapa Pendeta Etika Sipayung Sumbayak, ase margogoh ia Tuhan mambobai, pagodang-godangkon Tuhan niombah na tading maetek na dua on Bapa, ase gabe jolma na hina. Pos do uhur nami Tuhan, tangan-Mu na gogoh in do Tuhan totap mangiring-ngiring pardalanan ni goluh ni pandita nami on Bapa. Juak-juak-Mu do ia Bapa, marsangap ma marmulia goran-Mu Tuhan marhiteihon ni sitaronon na borat on Bapa. Ase marhiteihon ni sitaronon ni ai Tuhan, talar bannami Tuhan kuasa hagogohon-Mu Bapa. Talar bani sidea Tuhan kuasa hagogohon-Mu. Bapa i surga, martonggo do hanami Bapa hu Bamu. Ai ma Tuhan pendeta resort nami, Pendeta Leni, sonai homa Bibelvrouw, Tuhan, pargogoi Ham sidea Tuhan, ibagas na melayani kuria-Mu in Bapa, ase totap Tuhan sada hanami, ibagas Ham margogoh hanami, marhidorat hata-Mu Tuhan na isaburhon ni sidea Tuhan, margogoh ma tongon hanami Tuhan manggoluh ibagas Ham. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Jesus. Martonggo do hanami Tuhan hubani pimpinan Sinode GKPS pakon haganup jajaranni, ase totap ipargogoi Ham Tuhan, Tonduy-Mu na pansing ma marhorja bani ganup tupoksi ni sidea Tuhan, ase marsangap goran-Mu Bapa, na dob marsangap in hinan. Sonai do homa Tuhan, situasi pandemi COVID-19 on na lape ibotoh hanami antigan Tuhan salosei. Tapi pos do uhurnami Bapa, pargogohan-Mu do hanami, sabingon-Mu do hanami Tuhan, lang anjai hona hanami, porini pe Tuhan hona. Patambah hasehaton ma ai Tuhan hubannami. Patambah gogoh ma ai Tuhan, ronsi mamuji pasangapkon goran-Mu. Patambah haporsayaonnami ma in Tuhan, bahasa goluhnami Tuhan, goluh na iramoti Ham do. Halani ai Tuhan, totap hanami marondos hu Bamu Bapa, manggoluh hanami ibagas rosuh ni uhur-Mu. Ampuni Ham Tuhan dosanami, dosa ni dunia on Tuhan, domma mardosa Tuhan dompak Ham. Tuhan, holong ate-Mu mangidah hanami Tuhan Jesus. Sai bobai ma hanami Tuhan margoluh ibagas goluh na marrantei Tuhan. Goluh na totap Tuhan ibagas Ham bani haganupan kemunafikan, perpecahan, pakon percabulan, permabukan, poya-poya, Tuhan, ai goluh na so marrantei do ai Tuhan. Daoh ma ai Tuhan hubannami. Pargogohi ma hanami Bapa, age marhiteihon ni situasi pandemik on Tuhan. Lambin talar ma Tuhan kuasa-Mu Tuhan, idop ni uhur-Mu hubannami. Ase lambin unduk ma hanami Tuhan roh hu Bamu martonggo. Roh hu Bamu Tuhan mansopotkon haganupan hahurangannami hu Bamu Bapa. Sonai do homa Tuhan, martonggo do hanami Tuhan bani pamarientahnami, pamarentah pusat, Presiden Joko Widodo. Ai ma Tuhan presiden na iahapkon hanami Tuhan, presiden na botul-botul Tuhan amanah, mandalankon amanah ni rakyat. Tuhan, sada hadiah do ai hubannami. Halani ai pos do uhurnami Bapa, Ham do na mandokdok ia Tuhan menjadi presiden pimpinan ni Indonesia nami on Tuhan. Tuhan Jesus, holong ate-Mu Tuhan, bere Ham hikmat hubani i tongah-tongah ni situasi na sulit bani panorang on Bapa. Tapi Tuhan, pargogohan-Mu do ia, bereon-Mu do hikmat, bereon-Mu do Tuhan hajorgiton hubani haganup keluargani. Bereon-Mu do Tuhan sidea bersinergi roh hubani menteri-menterini, sonai homa TNI Polri pakon jajaranni, sonai homa pemerintah daerah Tuhan. Marhorja ma Tonduy-Mu Bapa, ase bani haganup na masa kesulitan on Tuhan, boi Tuhan iatasi sidea, iatasi pemimpin-pemimpin nami Tuhan ibagas malas ni uhur. Janah tarulih hanami Tuhan rakyat. Janah hanami pe Tuhan sebagai rakyat Indonesia Bapa, berkontribusi besar do hanami Bapa, banggal do kontribusi nami Tuhan. Ai ma Tuhan pasal kepatuhan nami laho memutus rantai penularan ni COVID-19 on Bapa. Ulang hanami Tuhan ibagas na lasei pasal ai Bapa. Halani hubannami do, hanami do na manarongkon ai. Hanami do Tuhan na marmalas ni uhur. Hanami do homa Tuhan na marpusok ni uhur. Anggo lang idalankon hanami in Bapa secara botul-botul Tuhan. Tuhan, marhorja ma Tonduy-Mu Bapa. Urupi Ham hanami, pargogohi Ham hanami, ase lambin margogoh hanami Tuhan, laho mematuhi peraturan-peraturan ni pamarentah, ai do Tuhan na pinindo-Mu hubannami, patuh hanami hubani pamarentah nami. Halani pamarentah ai Tuhan na humba-Mu do ai, ai do Tuhan ihaporsayai hanami. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Tongkin nari Tuhan, sihol tangaran nami ma Tuhan ambilan na pinadas ni juak-juak-Mu pandita nami Bapa. Tuhan, mamasu-masu ma Ham Tuhan, ase hata-Mu marhidorat, na gabe Tuhan suluh bannami, na gabe malas ni uhur bannami, na gabe haporsayaon nami Tuhan mandompakkon ari-ari ni goluh nami Bapa. Idop uhur-Mu Tuhan, pargogohi Ham Bapa in Tuhan, juak-juak-Mu in Tuhan, laho patorangkon rusia ni hata-Mu Tuhan, rusia ni hasintongan-Mu. Ase mulak hanami Tuhan hanjon hu sian rumah-Mu na mapansing on Tuhan, Ibagas malas ni uhur ma hanami, ibagas na totap marhaporsayaon hu Bamu. Tarpuji marsangap ma Tuhan goran-Mu Bapa. Jalo Ham ma tonggo elek-elek nami, ibagas Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing martonggo hanami hu Bamu. Amen. Sangap ma bai Naibata, sombah ma Naibata na i surga, puji hita ma Ia ronsi sadokah ni dokahni sitolu sada in. Na laho mempersiapkan uhur pakon pikiranta manangar hata ni Tuhan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 431, ayat 1 pakon ayat 2. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas banta haganupan. Hata ni Tuhan banta, dear basa hita humbani Johannes bindu 3, ayat 31 das hubani ayat 36. Dear hubasahon hubanta haganupan. Na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Na hun tanoh on, partanoh on do ai, anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon. Na roh hun datas, ia do na mangatasi haganup. Na nidahni ampa na binogeini do isaksihon, tapi seng dong na manjalo hasaksianni ai. Halak na manjalo hasaksianni ai, iakui do, paboa parsintong do Naibata. Ai na sinuruh ni Naibata, ia do na mansahapkon hata ni Naibata, anjaha seng marsibar ia mambere tonduyni. Holong do uhur ni Bapa in bani Anak in, anjaha ganup do iondoskon hubagas tanganni. Na porsaya bani Anak in, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, tapi na so mambalosi Anak in, seng idahonni hagoluhan, tapi ringis ni Naibata do totap bani. Sonai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Pertama-tama, hanami pengurus SOT, sonai ge pandita secara pribadi, mangkatahon selamat hubani nasiam sintua na dob manjalo tohonan na sintua on, 35 halak. Horas ma bani nasiam sintua na manjalo tohonan. Wah, semangat dope, jam 12 kurang. Semangat dope sintua i. Age pe mungkin agak dingin otik holi, dayok binatur ai tene. Kalak ma huai kan? Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mingguta sadari on ai ma Minggu Trinitatis. Ija do tarsurat Trinitatis ai bani Alkitab? Tarsurat humbani Kejadian das hubani Pangungkabon. Age pe lang adong isobut ijai ayat khusus Trinitatis. Hal on ikaitkon hubani na ija dobkonsi adong perenungan pakon pembahasan pendalaman tentang Alkitab, muncul ma konsep Trinity bani tahun 160 das hubani tahun 220, ai ma humbani sada bapa gereja na bani panorang ijia tene. Trinitatis ai domma ibaritahon humbani Kejadian das hubani Pangungkabon menjadi pengakuan iman bani halak na porsaya. Jadi ai Trinity ai pengakuan Naibata sitolu sada, Naibata na manompa, Naibata ibagas Jesus Kristus Sipaluah, sonai ge Naibata ibagas Tonduy Napansing na manogu mangkasomani hita. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. On ma na ibaritahon si Johannes Pandidi tentang Tuhan Jesus Kristus. Anggo ipareksa hita latar belakang ni teks ni ambilan on, marmula do ai humbani sada sikap humbani susian ni Johannes Pandidi sandiri. Na ija lambin marambilan Tuhan Jesus, lambin melayani Tuhan Jesus, gabe buei halak na roh laho manangihon ajaranni, laho mardalan rap pakonsi. Sehingga aha na masa bani panorang ai, susian ni si Johannes Pandidi na manjalo si Tuhan Jesus bani panorang sebelumni gabe protes, gabe adong sada pernyataan bani sidea, ai ma hu tongah-tongah ni susian ni Johannes Pandidi ai. Pareksa hita bani ayat 26. Roh ma sidea bani si Johannes, anjaha nini sidea ma dompaksi: Rabi, halak ondi na roh hubamu i dipar ni bah Jordan, ai ma na sinaksihonmu ondi, tonggor ham ma, mandidihon do ia nuan, anjaha marrohan do ganup halak bani. Na hita haganupan, aha sikap na songon ai? Sikap na sonaha do tubuh bani susian ni Johannes Pandidi? Ai ma sikap ase Johannes Pandidi mangkomprontir Tuhan Jesus. Ya. Susian ai sihol mambuktihon bahwa hebatan do guruni marimbang Tuhan Jesus. Jadi ia sihol mengkonfrontir masalah yang terjadi. Adong sada pengaruh popularitas ni Tuhan Jesus begitu luar biasa i tongah-tongah ni masyarakat na mabuei. Na hita haganupan, halani ai ma ihatahon Johannes Pandidi bani ayat 28: Na ge pareksa hita, halani bani i lobeita do Bibelta, ayat 28 nini Johannes Pandidi, basa hita riap, satu, dua, ya. Iya. Sedo ahu Kristus in. Ya. Sedo ahu Kristus in, anggo bani ayat na legan, mambuka tali sipatuni pe lang talup ahu. Anjaha isaksihon ma hanaibataon ni Tuhan Jesus bani susian ai. Bani ayat 31 ai, na roh hun datas. Ia do na mangatasi haganup. Ai ma ihatahon, Ia huruf besar. Yesus Kristus do na mangatasi haganup. Na hun tanoh on, partanohon do ai. Anjaha pasal na i tanoh on do isahapkon. Na roh hun datas, Ia do na mangatasi haganup. Yesus adalah Allah segala Allah. Dia adalah Tuhan. Di dalam kepribadian Yesus ada keallahan, Trinity, hasitolusadaon na roh hubani sidea. Nah, ai ma ihatahon bani ayat 31 on menjadi perenungan banta. Jadi sederhana do, anggo sihol ibuat hita ibagas goluhta, Ia do na mangatasi haganup. Age pe songon aha hebat ni halak, adong do sihebatan. Ai do kan? Mase, Kristus do i atas haganupan. Ai do ase ipatugah hubani susian ai, Tuhan Jesus ai do siatasi haganupan. Anggo ahu on, aha ma ahu? Artini, bapa inang, sada siboanonta bani ambilan on, hapeni sikap karakter rendah hati itu. Itulah yang ditunjukkan. Ai ma jadi parlajaran banta humbani si Johannes Pandidi. Dia hanya sebagai pemberita. Dia hanya sebagai perintis. Dia hanya menjadi sebagai seorang pelayan. Ya. Anggo humbani sudut latar belakang. Coba bayangkon nasiam. Humbani catatan Alkitab bahwa Yohanes Pandidi ai ma sada halak keturunan ni imam, malim. Ya, ai do ihatahon tugah-tugah pasal partubuh ni Johannes Pandidi bani Lukas 1. Ya. Ai ma keturunan ni malim, boru ni si Aron, keturunan Harun. Pasti dia lahir di tempat yang baik. Dia adalah keturunan yang terhormat. Anggo istilahni bani panorang on, keturunan ni partuanan. Tuan Siantar. Dong nongkan marga Purba, dong marga Purba nongkan sintua na itahbiskon. Lang adong? Boru Purba Pakpak misalni, lang adong? Boru ni Tuan, ya. Boru ni Raja Purba. Adong dope istanani, nini. Memang songon ai do si Johannes Pandidi. Itu tidak bisa dipungkiri. Fakta mengatakan bahwa dia adalah keturunan yang terhormat. Tapi dia berkhotbah tentang pertobatan i halimisan. Na berani mengkritik pemerintahan kekaisaran bani panorang ai, pakon imam-imam na mangidangi rumah panumbahan. Ase iboan halak hubani haporsayaon, hubani Jesus, simada kuasa na mangatasi haganup ai. Jesus ai ma Mesias na sejati. Jesus ai ma na marasal humbani surga. Artini, orang yang menjadi saksi pertama, itulah yang paling valid kesaksiannya, paling murni. Tapi ia sandiri do manaksihon pasal dirini. Dia adalah, anggo bani buku nabi-nabi, dia adalah guru yang tidak pernah belajar dari guru. Ai ma Tuhan Jesus Kristus. Ai ma bagah-bagah humbani nabi-nabi. Bapa inang hita haganupan, silsilah haporsayaon na paduahon humbani ambilanta on. Ise na porsaya jumpahan haluahon, jumpahan hagoluhan. Anggo idah hita bani ambilanta nongkan ai, humbani ayat 31 das hubani 36, na porsaya bani Anak in dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tapi na so mambalosi Anak in, seng idahonni ai hagoluhan. Mase isobut songon ai panutup ni ambilanta on? Ya. Sedo mempersingkat ambilan na ulang. Mase ihatahon songon ai? Karena Dia adalah Mesias. Karena Dia adalah Tuhan. Ia ma na mamboan barita pasal surga, pasal hagoluhan. Ia ma na mangkatahon, "Ahu do dalan, hasintongan pakon hagoluhan." Dia bukan, ya, lang zat, lang benda Naibata ai. Tapi Naibata na isombah hita ibagas Jesus Kristus, ai ma Allah di dalam roh. Jadi Tuhan Jesus sandiri ongga paingatkon boru Samaria bani ayat, bindu 4, Johannes 4 ayat 24 nini. Tonduy do Naibata, ase sagala na martonggo hu Bani, maningon do martonggo ibagas tonduy ampa hasintongan. On ihatahon Tuhan Jesus bani parsahapan ni Jesus ampa boru Samaria ai, bahwa Kristus itu adalah Allah Tritunggal. Anjaha ihatahon bani teks ni ambilanta on, ai na sinuruh ni Naibata, Ia do na mansahapkon hata ni Naibata, anjaha seng marsibar Ia mambere Tonduyni. Holong do uhur ni Bapa in bani Anak in. Ingat hita waktu manjalo panorang tardidi Tuhan Jesus. Aha na iproklamasihon hun nagori atas? On do Anak na hinaholonganku. Ya, on do Anak na hinaholonganku. Marosuh do uhur hu Bani. Aku berkenan kepada-Nya. Artini ai, halak na porsaya hubani Tuhan Jesus pasti dapat kehidupan kekal. Amin. Itu iman Kristen. Tidak ditawar-tawar. Orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, dia memperoleh kehidupan yang kekal. Janah ai ma na itandaskon bani ayat 36 on, na porsaya bani Anak in, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tapi na so mambalosi Anak in, seng idahonni ai hagoluhan, tapi kematian. Nah, ini menjadi kata kunci ibani kitab Injil Yohanes. Beriman kepada Tuhan Yesus adalah sesuatu hal yang sangat penting. Lang ganupan goluhta on iarusi hita, apalagi mangarusi Naibata. Kita tidak dituntut untuk mengetahui semuanya, tapi kita dituntut untuk setia dan percaya. Wah, apa ai do ondos-ondos bani nasiam sintua na dob manjalo tohonan nongkan ai. Tidak ada manusia yang bisa sempurna. Tapi marhiteihon ni kesetiaan nasiam bani mangidangi tongah-tongah ni kuria, mambobai kuria in, manonggohon na tading maetek, mampardimatahon pargoluhan ni kuria, itu tidak diukur menurut prestasi, tapi menurut iman dan kesetiaan. Janah ai do, na bapa inang hita haganupan sisada haporsayaon, humbani ambilanta on, adong piga-piga na porlu irenungkon hita. Na pertama-tama, saksi ni Kristus do ham. Saksi ni Kristus do hita haganupan. Gabe songon si Johannes Pandidi ma hita bani goluhta siganup ari, yang membawa firman Tuhan, na padaskon barita hamubahon ni uhur, pertobatan hidup i tongah-tongah ni kehidupanta. Ulang halani kehadiranta gabe kahou haporsayaon ni hasoman. Kan boi do songon ai. Terbalik ge. Lape ijin ia hundul, damei pe tumpuan on. Dob ko si hundul ijin si ia, Geor ganup sahuta, sakelurahan. Kan seram manggo pala ma songon ai. Tapi kehadiran orang membawa kepada pertobatan, hamubahon ni uhur. Dan pertobatan itu bukan mengiyakan semua, tapi mengaminkan firman Tuhan ibagas goluhta. Na paduahon, gabe saksi na sonaha do hita iharapkon. Ai ma saksi na martoruh ni uhur. Pelayanan itu bukan kompetisi, Bapak Ibu. Lang, jauhkan cara berpikir seperti itu. Ya. Lang kompetisi. Tapi jabatan yang kita miliki adalah, sahali nari sering do ihatahon on, jabatan itu adalah pelayanan dan pengorbanan. Jiwa pengorbanan Yohanes Pandidi cukup jelas. Tegas. Lang ra ia mamonopkon dirini, dia tidak mengambil kemuliaan Allah sedikit pun. Lang ongga ia mambuat hasangapon ni Naibata. On ma martoruh ni uhur ai tene. Martoruh ni uhur, ipaingat do bahasa Kristus na roh ai, ai ma simada kuasa haganup, sigomgom haganup, termasuk manggomgom hita. Toruh ni uhur na humbani si Johannes Pandidi ai, itu adalah suatu karakter yang diharapkan gereja bani panorang on. Ai aha ma gat ni au, aha ma lobei hubandingkon. Memang bani panorang ai, anggo ibandingkon hita Johannes Pandidi pakon Tuhan Jesus. Tuhan Jesus itu anak dari Daud, raja, keturunan ni si Josep, tukang hayu. Ya, anggo humbani segi latar belakang Johannes Pandidi, dia anak terhormat, lahir di tempat yang baik. Tuhan Yesus lahir di kandang domba, anak tukang kayu, keluarga miskin, tapi dia melihat rahasia Allah yang besar, bahwa kehadiran Yesus bukanlah seorang tukang kayu, tapi dia pencipta kayu. Dia adalah Allah dari segala Allah. Ijai do iman percayata iasah, ikuatkon bahwa bukan kita yang perlu dimuliakan. Ai aha ma gat ni hita? Anggo ibandingkon aha ma lobei contohni pakon si Johannes Pandidi. Pardihan ni Johannes Pandidi pe lang au. Ia anak ni malim, au anak ni pareman. Ia lang pitah anak ni malim. Dia menjadi penerus ni bapani. Artini dong hatahonon latar belakang na sangat mendukung. Hita on lang adong, anggo ibandingkon hubani si Johannes Pandidi. Tapi sada parlajaran na ibuat hita ijai, toruh uhurni. Memberikan kesempatan bagi orang lain untuk melakukan yang baik. Anggo misalni salah pe si A, lang mintor ai torus ambilanni. Ambilan na salah do ai, bapa inang. Anggo dong niombahta ge i rumah, tolu atau dua, sada marosuh salah, lalap isalahkon ham, sadokah goluhni salah do ia. Paramangon nasiam atap pe parinangon inang i rumah. Anggo isalahkon hita torus ia, misalnya au mamboan setir mobil, anggo torus isalahkon au, pasti salah bani horjangku. Coba kita dukung, kasih motivasi. Itulah rendah hati, berikan kesempatan untuk melakukan yang baik. Janah ai ma na martoruh ni uhur hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Jadi ijai ma panggilan, anggo nini bani ambilan partonggoanta, bursik ma au. Celakalah aku, nini si Jesaya. Ijin iidah Naibata, celakalah aku. Marbahaya ma au, mago ma au, halani pajumpah pakon Naibata. Tapi aha ibaen Naibata? Tuhan itu memberikan kuasa. Roh ma serapim mamboan narnar, bara api, dan menyentuh manjolom pamanganni. Gabe adong semangat bani, ijon do au Tuhan, suruh Ham ma au. Bapa inang hita haganupan, bani partonggoan sektor husaksihon do ai tentang panggilan huge. Adong persamaan ni pakon Jesaya. Jesaya ibere narnar marhitehon ni humbani anjap-anjap. Anggo au laho misir sikolah pandita hinan, adong mambere au narnar bani tangan kananhu, makanya agak panas do on sampai sadari on. Makanya mabiar do au mamukul halak. Dear ma Tuhan, hupasu-pasu ma halak marhite tangankon. Lang pag au menyalahgunahon, sangat berbahaya. Janah ai jadi pergumulan do bangku das bani sadari on. Antigan ma husalahgunahon on uhurhu. Bapa inang hita haganupan, sebagai pelayan khususni hubani nasiam na 35, sipangidangi do hita haganupan. Sonai ge hita haganupan kuria, sipangidangi do hita haganupan. Sadihari ma ipabanggal hita Naibata ibagas goluhta. On do menjadi perenungan na terakhir banta. Kapan kita membesarkan, merenungkan, pabanggalhon goran ni Naibata Sitolu Sada ai. Age pe songon lagu Jawa nongkan ai, lagu terakhir ai, ai panggilan untuk pasangapkon Tuhan do ai. Ya. Coba ulaki hita mandodingkon Haleluya, songon lagu Jawa do ai, Haleluya nomor 431 ayat 1 das hubani 2 ai. Sangap ma bahen hita Naibata ibagas pelayanan, ibagas toruh ni uhur, sombah hita Naibata, ampa Jesus Kristus Tonduy Napansing, banggalan i atas ni haganupan. Nah, ibagas toruh ni uhur, mari kita puji Tuhan, Haleluya nomor 431 ayat 1 das hubani 2. Jarang do idodingkon on. Makanya iulak-ulak hita. Ulakkon hita, halani sekalian marlajar do hita, sangap ma bai Naibatanta, sangap ma bai Anakni, dodingkon hita. Sangap bai Naibata. Ayat 2. Demi dos da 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 para puji ma puji ro sisadokah ni sitolu sada do i. Martonggo ma hita. Sangap ma bai Naibata, sangap ma Bamu Tuhan Jesus Kristus, Ham Tonduy Napansing, na mandilo hanami songon Ham mandilo Johannes Pandidi, na mamboan barita malas ni uhur, ambilan hamubahon ni uhur, ase porsaya hanami Tuhan, Ham do sipaluah hanami. Diatei tupa Bamu Tuhan, ajari Ham ma hanami laho pasangapkon Ham, marhiteihon ni parsahap pangabak, parsaoran i tongah-tongah ni kuriaMu, i tongah-tongah ni keluarga, sonai ge i tongah-tongah ni masyarakat. Tuhan, sai togu Ham ma hanami ase tongtong hanami sirsir mangidangi Ham ibagas toruh ni uhur, ase totap hanami lambin pabanggalhon goranMu, age pe lambin etek hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Bani panorang on itonggohon hanami do homa haganupan kuriaMu ija pe sidea marianan, baik i rumah sonai ge bani pardalanan, na mandihuti ibadah i ruangan on. Pasada Ham ma hanami Tuhan, ibagas holong pakon idop ni uhurMu, ase ibagas malas ni uhur hanami totap manjalo pasu-pasuMu. Idop ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggo pakon elek-elek nami, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanNi, sonari onduskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu, na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, laho pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase ididah, ibotoh, janah ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduy Napansing, ase lambin sintong hanami, laho mangondoskon galangan na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogohni in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, roh do hanami mangindo hu Bamu, ase Ham ma na paliharhon uhur ni juak-juakMu, ai ma na dob manjalo tohonan hasintuaon sadari on. Iring-iring Ham ma sidea, ase ihagoluhkon janah ihorjahon sidea horja na dob ondos bani sidea panorang on, ase dear sidea marparlahou, janah lambin rarat harajaonMu bani sab dunia on. Sai bere Ham ma Tonduy Napansing, laho mangajar-ajari pakon manogu-nogu sidea, ase torsa ganup horja pangidangion i tongah-tongah ni kuriaMu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima, janah ihatahon Tuhan in do hubanta: Bolak do namin sisabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabion in. Mulak ma nasiam ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom, horas banta haganupan. Udah, udah. Udah aku bilang.